Shima sarasadem ka akiner. Aser iba sarasadem nung bilemtettsü asoshi, ni shiangertem tenüng aika meshili. Saka sa asenok nisung shia yagi asen meketa aliba asen kiyongertem aser asen atianutem, shirangertem meteta lir. Anungji kokra bangla parnok tenüng teshia dang asenoki sarasadem ka tanep agütsütsü. Tanep asenoki Tsüngrem dang parnok asoshi taneptsüba meshitsü. Aser shi temang nung taneptsü dang masü. Saka iba shirang yiptem nung aliba mapang nung, tanela nunga taneptsü angutsüsa Tsüngremi parnok dak mapa inyakang ta asübaji, parnok asoshi tenüng teshi asenoki sarasademtsü. Ano asenoki memetetba nüburtem kar aji hospital balala nung, mesüra bangla pei kidang, shirang tulu agi shianger saka sa, ano mozüjang ka alia mechitettsüba nüburtem aika timtem nung aliba alitsü. Anungji, Tsüngremi parnok dak kongshira bangla, iba dakji alaker taneptsü asoshi kecha menüngdaker. Anungji Tsüngrem taneptsüba takai, parnok dak kongshia anepjang ta, shiangertem ajak asoshi bilemtettsü, iba shiangertem atema sarasadem nung bilemba mapang nung, ni ano ka tenüng shiner, Sanakertem rongnung, Dimapur area Sanakertem rongnung, Padumpukhuri, Ao Baptist Arogo Sanaker, Reverend Tia Yanger. Pa mapang talangka shiranga, aji treatment agia senzüdagi Delhi nung oa kidang lir. Anungji Tsüngrem tashi temoatsü aser taneptsüba agi pa dak kongshia, sayadi nung Sanaker, aji taküm nem taneptsü agüjang ta asübaji, Reverend Tia Yanger, pa asoshia bilemteta sarasademtsü. Anungji shiangertem asoshi taneptsü meshia asenok ajaki külemi sarasademdi. Kodaker taküm Tsüngrem Oba, Yisu na temeim ne taoji ne yimli bilem tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. O Kibuba taküm Tsüngrem Oba, na tajung Tsüngremi lenaniba moatsübatem asoshi ne tenüng asanger. Kibuba tanü onokbo yangi pela shishia na külemer. Saka ozü adianutem aika tashidak balala agi tonger külen ayako dena, O Tsüngrem shisa pulua, tashidak nungi taneptsü angutsü asü mangutsü ana ta, mesüra bangla iba tashidak agi taküm tembangtsü ni ta asüba, timla sama aliba shiangertem aika dang lir. O temeshiba Tsüngrem, takoksang Tsüngrem, taneptsür Tsüngrem, Oba na taneptsüba teka agi parnok nisung shiadak nai kongshiang ta onoki ne dang sarasademer. O Tsüngrem, tanep onoki ne dang sarasademba ajanga, parnok dak kongshiba parnoki jangja jangja meteta, tashiba koba lir, tayangba koba lir, iba nungjagi Kibuba taneptsü ngutettsü. O Tsüngrem, nai timtima aliba nüburtem dak nai kongshiang ta sarasademer. Aser nai aneptsüba jangja jangja meteta, iba kuli süba nung parnoki noktakdang, na sentsüwang shidaktsütsü. O Yisu, nai yariang ta sarasademer. Ano yangi külem tenzüker, Reverend Tia Yanger asoshi bilemteter, mapang talangka tashidak tulu agi tonger shianga, Kibuba hospital nung treatment tapu balala agia jajadagi, Tsüngrem nai tajungtiba kümdaktsür ta onoki tamang tulu nung ne tenüng asanger. Tsüngrem ano pa dak koba mokokmin lir, koba tashi maitem lir nai angur. Anungji Kibuba doctor temi, aser Kibuba Yisu medical person temi kechi teyari agütsür, idakji na taneptsüba tashi balaka nüngdaker. Anungji Tsüngrem, ne sayadi agi nai ne tenzüker dak kongshiang, nai anepjang ta ne kinung benanga toktsür. Kodaker Tsüngrem Oba, shinoksa shiranga ayako dena, shisa pulua, Kibuba timla samar lir, Tsüngrem nai parnok nem shi temang nung taneptsü agüjang. Aser shi temang nung taneptsü angubaji nai agütsür ta asüba jangja jangja angateta, tanela nunga ne den tesüngdangtep tali takangba yanglushia, tanela nunga taneptsü ngutetba Kibuba mapang ka iba tanep ya nai südakjang ta, shiangertem ajunga asoshi na nungi taneptsüba meshia, ne kü nem shiangertem ajunga benanga tokja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Ajak dangi Palm Sunday tepela salem osang lemsateper, tanü tekülem sentong tongtibang sentong ana lir, Ao Audio Bible sayaba sentong aser Palm Sunday sentep sentong lir. Bible sayaba sentong Reverend Doctor Along Jamir agitsü aser Palm Sunday sentong osang idaki asen Executive Secretary apa majanga benarutsü, asenok ajaki temoatsü angutsü sarasadema mendi ta ni maneni ayongzüker. Once again, I, on behalf of Dimapur Ao Baptist Arogo, warmly welcome each one of us, coming from far and near, to worship the Lord our living God and to attend the Ao Audio Bible sayaba sentep sentong cum Palm Sunday worship service. Today's worship service is a combination of two important occasions, that is, to release the Ao Audio Bible and Palm Sunday worship service. For your kind information, the rest of the program will be ministered mostly in Ao. Therefore, people who are not comfortable with the Ao language, kindly bear with us. Asenoki ken kaket tapak 30, Palm Sunday. Let us turn to the Ao hymn, page 18, Palm Sunday. Asenoki tapak 30 nung aliba ya langzüteba mezüngbuba ni iba sülen teloki langzü azüngtsü asoshi mepishir. Ain kar ajanga kechi jembizüka aka, aji ataloktsü asoshi ya ataloker. Zion jala dang shiang, ajiang ne chuba ajemalua katu dak sanger oda, katu janu ka dak sanger ne dangi arur. Pa kodang Yirusalemi ai, yimti ajak nüngnüngtepa ashi, Ya shiba? Teloktemi ashi, Ibai Galil nungi aruba Nazaret nunger ain kar Yisu. Aser pai parnok dang ashi, Ya zülua lir, kü kidang sarasademba ki ta ajatsü. Saka nenoki aji rakzak raktemer leprongki kümdaktsür. Külemi züngdi, aser Yisui parnok dak langzü, nisung chir sentsüwangshitsü mapang tonga aitogo. Atangji züngpong ni nenok dang shidi. Tsükjang ka ali nung tsüker mesüra pa pei kija alir. Saka pa süra pai tejang jenti adanger. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Maneni teloki ken ka tendi züngdangba 36. Let us turn to the hymnal number 36. Shall we all rise up and sing? Yisu ajanga, pa atema, pa nung ongujang, pa tuluba inyaka sayuogo, Yisu ajanga tepelatsü tulu, ano temerükba temaba dang lir, pa angudang tesüngmangtsü asütsü. Kibong sangama, pa ola angangma. Kibuba sangama, ne pelatepa, Tebu dang aru, Yisu ajanga, pa atema, pa nung ongujang. Tang iba mapang nung sentong nung aliba ama sarasademtsü Reverend Aiwati Pastor mapang agütsür. Sarasademer. Temeshi, temeshi, temeshi temeranger, takoksang kodaker Tsüngrem Oba. Tanü iba temeshi amungnü, ne dak amangba ne chirtem, külemi longjemer külen, na külemtsü asoshi yimli tulu agütsü nung, Hallelujah, na onoki ne nem tenüngsang, tetushi konang ajunga agütsür. Tanü iba anogo, na alima nung alidang, Jerusalem yimti takok tulu ngua, nüburtemi Hosanna ta ne dak tenlokja, yimti telung yitetba, aser Kibuba ne wadang na inyaktsü tenzükba, iba anogo tajung onoki celebrate asür. Kibuba na takok Tsüngrem tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Aser Kibuba iba ne tesüngmangtsü mapa tenzükba tashi nung, tanü onok yangi ne chirtem kümer, tekümtet akaba taküm kaka sütettsü na yimli agütsüba nung ne tenüng asanger. Kodaker Tsüngrem, tanü yangi iba Palm Sunday, asenok nai onok nem yimli agütsü nung, Ao Audio Bible sayaba sentong agitettsüsa, Tsüngrem, ne taoji tulu asoshi ne tenüng asanger. Kibuba ozü Naga nunger rongnung, mezüngbuba yimli nai agütsür külen, onok ket nung iba maongka benarutsüba asoshi ne tenüng asanger. Iba laishiba ya ajanga, nükpokertem, mesüra bangla, azüng zülu mashirtem, mesüra bangla, ano azüngtsü asoshi mesademi aliba nüburtem, aser ano azüngtsü asoshi meteta liakasa angatsüba, ibala maongka nai tulu agüja. Iba ya ajanga onok ne dak amangba nüburtem aika temoatsü angutsüsa, na yimli tulu agütsüogo, ne tenüng asanger. Kibuba na küm Tsüngrem iba temoatsü ya onoki agizüka, tiptema tamshishi amshitettsü na iba taoji agüjang ta sarasademer. Tanü iba sentong nung adentsü asoshi, ozü lenirtem tesem balala nungi shinok, iba arogo yokogo ne tenüng kanga asanger. Parnoki kanga dang ani bilem jenti agiadang, kanga dang bendanga agüjadang, iba mapa inyakba yong nai takok agütsüogo, ya asoshia ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba nai parnok taküm aser kibong nung maneni moajang ta, ozü lenir taküm ministry aser kibongtem asoshi na nungi temoatsü mishir. Kodaker Tsüngrem Oba, tanü yangi onoki longjemer külen, iba tekülem nung inyaka aotsüba sentong tajung aika dang renema lir. Tsüngrem nai onok semdangang, shirnokisa shilem agitsüba lir, menten nungi tenzüker külen, shilem agirem ajunga na ain nung nai ajungketa amshiang. Parnok kuli süba parnoki shilem agiba nung tekülemertem ajunga temoatsü mungi maotsü, nai onok semdanga yariang. Tsüngrem tekülem sentong ajunga ne ket nung dang bendanga adokja. Oba na nungi na temoatsü mishia, onok taküm ajunga ne ket nung bendanga adokja sarasademer. Oba nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong asem dang yarudi, project report, Mr. Tiyabok Jamir the 10, Secretary, Literature and Education, ABAM. Adianu abokba kinungtsü tenabong arua lir, Ao Mungdang nung kanga dang toklanga aser pei tajungti agi tenzükba, ministry aika nung tenzükba taküm ka lir, pa book room nung küm ana tenzüka liasü, aser küm 6 tashi Impur Bible School nung sayua liasü, ano mungdangi nüngdak ta asünung term system nung term ka nung küm 5, aser timba agi term ana tenzüktsü lir, pa Literature and Education Secretary ka ama tenzüka arur külen tang semer ka March pa term agi atongdong südia kir, CDC College kübok Reverend Anang alibar ki opposite nungdo, ki ser par family idakji settle sa lir, Tsüngrem dang sarasadema ano ministry pa decision maki, Tsüngremer sentong süra pastoral ministry aotsü jangar ta shiogo, asenoki pa atema maneni sarasademdi, tebui mungdang nung Reverend Likok aser par jabaso lir küm 30 tenzük, tebui ya book room nung tenzük, Bible school nung tenzük, aser literature secretary. Tebu tsüngsü nung kasa dang jajaba takümji ka lir, tebui küm 30 pa küm 30 tenzük. Aser pa mapang nung iba ya tenzükao tang literature secretary tasen arogo, saka program ya pa mapang nung yanglua asünung, idaki secretary ta inoka lir, asenok ajaki project koma inyaka aru, pa nungi osang tajangja agitsü mapang agütsür. Reverend Limai introduction jangratemtsü agütsüogo kanga dang pelar. Khrista nung temeim sentong lenir, Reverend Lima Jamir, akümtsüba aliba Reverend Aiwati, asenok pastor, asen Ao arogotem asoshi, Aor tamangertem ajak asoshi tetushi, Reverend Dr. Mar Punguner, Executive Secretary ABAM, akümtsüba aliba Reverend Dr. Along, BSI, Bangalore, respected BSI Auxiliary Secretary, Reverend Dr. Ibetsau, we are so glad to have you here. Aser iba temeshi tenlaki telung nung aliba amangba purtem aser kidang mener reprangertem, nenok ajak dangi maneni ABAM ajanga Yisu Khrista temeim salem abener, iba den külemi tanü anogo Yisu Khrista takok tulu ngua Jerusalemi aiba Palm Sunday tepela anogo mung salem nenok ajak nem metetdaktsür. Hao, ABAM nung, Impur nung lia tenzükba maparen tembang aruaka, iba Audio Bible Project asenok külemi taba aser ABAM külemi longjemer inyaka aoba mapa ka asünungji, sentong ka asünungji, odang yangi atendi ABAM tenüng nung, ABAM nübu tenüng nung ta aser aji kanga dang pela arogo, Audio Bible Committee Convener Reverend Limaba dang kanga dang iba maongka tulu agütsüba asoshi kanga dang pelaba aja shisemer. Since the translation of the Ao Holy Bible, ABAM and BSI have ventured and labored together for now over half a century. In fact, it's now 60 years that we have helped each other, supported each other. We have taken this journey together in propagating the Word of God. BSI has been so supportive, and we, our people, our believers, we always thank God for the ministry of BSI because you have been always a part of us. So we always give thanks to God for the great support that BSI is showing towards this our language. We are so glad. BSI have helped us to publish the very wonderful Bible study, Ao Naga Study Bible, which we call as Temeshi Laibushir. We have produced that one through the help of the BSI. We have also published the Children's Bible, Tilatem Laishiba. We are doing, and it's almost complete, the Youth Bible also, Lanurtem Laishiba. Maybe near future we'll be releasing that one also. And today we have gathered here for a very huge thing, a great blessing for all the Ao speaking, Ao understanding believers, the release of the Ao Naga Audio Bible. So we are so blessed, we are so happy to BSI for helping us in publication, in production of all this Bible. And we are always grateful to the ministry, to the support that BSI have shown to the Ao tribe, Ao language. Ao Audio Bible project ya koda tenzük, kodang olen ka nagi project report agüjang ta asünungji yamai lemsatepner. Asen taba, asen arogo chair, Reverend Dr. Along Jamir, Naga nunger rongnungi mezüngbuba amai, BSI, Bible Society of India, temaba menden ka nung aniyokbaji Naga nunger rongnungba first asütsüdi. Shillong nung, oshi meyipzükba translation director asütsü asoshi, aji Tsüngremi asen Aor nem moatsü. Pa arur, Aortem asoshi tajungtiba inyakbaji, mezüng sengjangbaji, Audio Bible bai asütsü ta aji Tsüngrem tenüngsang bilemer. 2017 küm, onok workshop balala agiba mapang, translator workshop. Ai, North East nung, oshi ka nabo joko Audio Bible ta ser Lipok nungi jungkai adok tashi jangratemtsü ka dang inyakter ja. Asenok Aor asangkodo. Ta pai ABAM dang mepishia dia. Aor tamangertem asoshi, arogotem asoshi, ibaji osang tajung ka liasü. Osang tajung ka liasü. Anungji, Audio Bible ya, tenük telen mapensartem, mata mapensartem, tenük tajung yujaka, joko azüngtsü makokba raksaoba itempurtem asoshi, shirangertem asoshi, mazüngi dang alir asünung, mapa inyakdang, aji mapang, Laishiba lapoka mapang magütsütetba, mezüngtetba purtem. Ain lenjajartem asoshi, shirangertem asoshi, kolen liti liaka, kechi mapang nung südi saka, ajak nung, Tsüngrem o nungi temoatsü agitsüsa. Iba project ka lir. Aser aji Ao kin asoshi, kangasa temoatsü, ta aji angateta liasü. Saka to mungdangji to, loktiji to, approval ji nüngdaker asüngdo. Anungji 2017 küm tepiyong to ABAM nung board balala sanenluden tashi tua India mungdang nung tashi lemteter, ya mapa tajunga, ya asenoka take up südi ta Dr. Alongba den consult sütepa, ibaji Audio Bible, Tsüngremer ola, iba ya yanglutsü lemteter inyaka asenoki lemtet. Lemtetjaka mungdang asoshi, ya koda inyaka aotsü, koma inyaktsü, shirnok inyaktsü. Kechiba ta süra iba Audio Bible yangluba nung ya nisung aika involve asütsüsa akümer. Anungji ya koda asütsü ta kanga dang shisadanger. Lenmang ajak nungi reprangdanger. Ya Dimapur Ao Baptist Arogoi meyarira asenok ya majungtsü. Kechiba Dimapur taba nung, Dimapur lenden nungji, kechisa nüngdaker resources, facilities, even recording studios ka nung dang masü, ana asem nung külemi asütsüba dang, ta item ajak nungji, aser ano shiti süra rongsen nungja tabai dang sütettsü ya ta ser, aji taba dang sanluden nung lemteter, sarasadema mepishiba ama, pela shisa, onoki yaritsü. Sena onoki endoka atatsü. Ya nüburtem asoshi temoatsü tulua, iba mapa tajunga ya. Mapa kangasa tajunga ta. Bendanga odang mulungsua agizüker. Joko committee ka form sülaba. Ta aser committee ka form asü, aser committee nungji tanü sentong lenir Reverend L. Lima Jamir, pa convener asü, pa den asen Pastor N. Tsütir, Reverend Doctor N. Tsütir, Reverend Wati Jamir, Mister T. Apok Jamir, Literature Secretary ABAM, ABAM Executive Secretary, Reverend Doctor Mar Atsüngchanger, BSI nungi Reverend Doctor Along, ano BSI nungisa tejenba Dimapur Auxiliary Secretary Reverend Doctor Rochel, aser BSI Media Director asen anükabang ka lir, paji tena. Temenungratsüka iba committee ya form ser asenoki inyaka tenzükago. Iba recording asütsü asoshi studio, recording studio tajung ana, Diphupar, tuagi Diphupar nung Jam Studio, aser asenok yangi aliba gospel recording studio, item teyari agia. Audition agi, nisung tir temaka voice audition, ola selection atema, aser iba nung ola tajungertem, asenok ishika ni tena. Ola tajunger 53. Ola 53-i iba audio Bible nung ya shilem agia lir. Kanga dang tesasetsü iba release mesüjungi asen tsürabur A. Shilu pabo leper nung mejanga lir. Kanga dang temulung shiranga bilemtsür. Anungji iba ama telemtepa tajung agir külen mapa ajak joko 2018 küm tum ka nungtekibo asenok tesüngmangtsü sub committee balala, transportation ta chiyongtsü ta balala tapa ajanga shimtettsür ABAM kela oa kinungi dang repranga tarba dang ashi asenok deacon board ya anir, pastor temi anir, tenzükla tenzükla ajaki tesüngmangtsü pei atatsüba wadang nungji, odang computerize amai dang, machine nung amai dang, jangratemtsüka yaritemsü. Na? Iba yongji, mapang talangka maki, alipok nungi jungkai adok tashi azüngtsübaji aji mapa tasak aogo. Aya term barubaji tashi Reverend Limaba nunger sürjoktsür, aser süngu mulutsür pastortem, Reverend Watiba nunger ya hi. Odang alar amai tenzüka liasako. Jangratemtsüka dang tenzüktsütako. Pelatepa dang. Verse ka chapter ka azüngtsüja konda karla anogo mong asa agi nung. Asen kinunger karbo de. Aji züngaruba masü mapa tasen ka. Mapa tasen ka. Ta 2019 tashi tebu mapa rendo aja jakar nemer. Joko order sa print asütsüba ta lia. December, Bible Sunday, December first week Sunday sa agir, anungji 2019 kümto release asütsü atema, aritepa, kanga dang meranga inyakba mapang, ano tashi maiji karbo saboteter asünung, ai, tashi mai kar lir, mistake kar lir, asenok ano ken jungjunga filter südi. Aji tongtibangsa editing nung cut, paste ta asüba nungji kar, aji timtemji puteta ai, oda kecha maritepli. Mapang tetemsüka nung Tsüngremi kodang meladi dangji release asütsür ta. Ada lemteter 2020 kümto aru. Küm tetezanglenji ken start sa inyakdang. Saka metemjungi alima wara tulu to poka tokji. 2020 aser 2021 küm ana to dang odang sidaktsüogo aji. Ta aser taküm küm 2022 January nungi Reverend Limaba kena Bangalore alu lia tule. Iba mapar ni aika dang taoba ita ta shido aji inyaka arogo. Dangji perfect ta masü. Ya mezüng asünung yanglushia aotsü asünung, aji tanü release asütsüba asenok pelateper. Tatem nung, ya dang shinra, BSI dang kanga dang pelar, talisa tenzüker Reverend Doctor Along, pai kanga dang temulung agüja ajungshiba ajanga, aji takok tajung angur. We are so thankful to the auxiliary, Dimapur Auxiliary of BSI, because you have been always helping us in producing the Bible as well as those audio Bible and all those things. Dimapur Ao arogo dang kangasa pelar, kangasa pelar. Aser iba project nung shirnokisa ola tajung tenla agüja, nisung 53. Taba nungi dang masü, Mokokchung, Kohima, aser Dimapur temeket aliba arogotem nungi sanakertem talisa, aika dang, ano koshi nüburtem den Tsüngrem o jembia aliba pastortem purposely. Sanaker tajung olaji nüburtemi kanga dang anganer asünungji, odang akok tashi sanaker dang amshitsü koda aji committee nunga aiben jembia, aji aikati, taba nung dang masü saka Dimapur area, Kohima, Mokokchung, Impur nung ya onok pezü tashi alua züngogo. Nenok ajak dang kanga dang pelar ni, ABAM-i kecha meyipa agütsütsü maka, saka Tsüngremi nenok taküm, nenok kibong tenzükba wadang, jenti tejanger na moajang ni ta asüba iba olenja ka shisemer. Küm pungu, küm terok, jangratem dang inyaka arogo, taba dak nungi Ao mungdanga ABAM-a lesson tajung aika dang agiogo, coordination, meimtepa, yaritepa inyaktsü asoshi, Tsüngremi asen Ao arogo, taba, Dimapur Ao arogo maneni moajang, aser yamaji iba Tsüngremer ola audio Bible ajanga, Tsüngrem o nung temulung magütsüba pur, Tsüngrem o azüngtsü azü mesenba purtem aika Tsüngrem o nungi temoatsü angutsü asoshi, asenok ajaki sarasadema tatita, odang tongmelang agi project report kar agütsür, Tsüngremi tangashir ajak maneni moajang. Thank you, Mr. Abu, for your meticulous project report. May God bless you. Asenoki tang tenla pentema ajanga Tsüngrem külemdi. Now let us worship our Lord by collecting offerings. Asen sanaker nem iba mapa shiangtsü agütsür. Sarasademer. Temoatsüba takoksang kodaker Tsüngrem, ne dang külemtsü asoshi, na yimli tulu agütsü, ne tenüng asanger. Kibuba nem adoktsüba, aser na külemtsü tejangraba agütsüba, ne dang tenlatsü tejangraba tangatetba agütsüba ta mangudang ne tenüng asanger. Kibuba yangi ne chirtem shinokisa, ne dangi temulungjang tenla benarur, tekülem tenla, mapang tenla, sempet tenla, aser iba dang nung nai moatsüba rongsen nungi, pei tamang yari koba ne dangi tenla benarur nai angur. Tsüngrem, nai parnok taküm aser kibongtem tenla nai agizükang, ano temaba nung tarutsü nunga ne yimli asoshi küm tuluba agitettsüsa, ne temoatsü tuluba agi parnok taküm kibongtem semdanga ta sarasademer. Ano yangi ozü adianu Doctor and Mrs. Imli Tushi, kibong tasen akaba tenüng koba tenla tajung agütsüogo, nai par kibong maneni moajang. Nüburtem asoshi teyari tulu kibong asütsü, na asoshi amshitetba kibong asütsü, ne temoatsü agi mol amushia nai parnok taküm aser kibongtem moajang. Iba tenla aser tekülemertem tenlartem ne ket nung dang benanga adokja, na nungi temoatsü mishia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Asenok teloki ken ka tena tadi, ken züngdangba 242. 242. Yisu kü kümzükba, nai tang ni yariter, ne meim atenbo, taküm ya tazüngla. Kü menen ajak, Yisu iyaba, tejashi mesüdi anung ni yariter, Yisu ne tashi nung, ne taochi agita, lung ama merang nung, yimsaodaktsütsü. Kü menen ajak, Yisu iyaba, tejashi mesüdi anung ni yariter. Tang iba mapang nung temeja ken atentsü asen choir nem mapang agütsür. Asen Arogo Choir aika dang lir, item rongnung tang ken ya ka dang special. Nisung memendangba katu anir arung ta asüba ken ajanga telok ayongzük nung, Tsüngrem sentsüwangshitsür, Tsüngrem ya nung maneni tang ka nung aliba choir master maneni moajang. Tanga asenoki sentong dangi meyipdi tepela o. Greetings, 5 minutes. Now, greetings will be brought to us by Reverend Dr. Ibetsu Wiza, Auxiliary Secretary, Bible Society of India, Dimapur. First of all, I give all glory and honor to our living God for giving me privilege to bring greetings to all of you. And I also thank our pastor and the program committee members for the privilege. Secondly, on behalf of our General Secretary, Reverend Dr. M. Manichako, and the whole family of Bible Society of India, I greet you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Today is a historic day for BSI and ABAM. We are going to release Ao Naga Audio Bible. It is a big achievement. This is the 21st audio Bible that BSI is releasing, and this is the first among the Nagas that we are releasing our audio Bible. We are proud of your leadership. We thank our former literature secretary, Apok Jamir, and Reverend Lima, convener, Ao Audio Bible, executive secretary, and all the members who took active role in producing this Ao Audio Bible. I believe and sincerely pray that all those who listen to the living word of God in our language will be so much blessed. Taking this privilege, I do want to acknowledge the leadership that ABAM is providing to the Bible Society of India in the person of Reverend Dr. Alon Jamir, Translation Director, Mrs. Mi Jun La, Advisor, Translation, Ceylon Translation Center, and also my colleagues, Marwati and Audio, Luchembeni Audio, and also our auxiliary committee members, Toshi and Temse. Thank you for providing your good leadership, and thank you for the financial contributions and the prayer supports towards translations, productions, and distributions of God's word. May you continue to be a channel of blessings, especially to those who do not have the word of God in their heart language. We shall continue to work together to support one another, and may God richly bless you. Thank you so much. Thank you, sir, for your words of greetings and sweet, challenging words. May God bless you and Ministry of Bible Society of India. Asenoki tang iba mapang, Ao Audio Bible sayaba mapang alitsü, Reverend Dr. W. Along Jamir, Director, Translation, Bible Society of India, Translation nung ya, Bible Society of India nung ya pa temaba jenjang nung lir, aser pa ajanga iba ya mapa ya tanü tatem küma arur, anungji pai iba o kar shir külen ya sayatsü mepishir. Sentong lenir, Reverend Lima, Reverend Dr. Mar Pongen, Executive Secretary ABAM, aser yangi asen sanaker Reverend Wati Anir, amangbapur iba kilem nung koi naka lir, aser iba kilem nung meliaka, amangbapur koi nakati iba sentong ya social media ajanga reprangdagi, tamasa Bible Society ajanga Tsüngrem temeim salem den, Palm Sunday salem tulu abenba mezüngbuba nung lemsateper. Tsüngremer sentong tajungtiba, tanü ama anogo ka, Palm Sunday, Yisu Khrista alima nung aliba mapang, Jerusalemi aiba anogo ka bilemtetba anogo ka nung, tanü asen Aor asoshi Tsüngremer sentong tajungtiba renema, Tsüngrem nem sentsüwangshi tetushi ajak agütsür. Aser iba koba Ao audio lir, iba ajanga asen Aor ajak temoatsüba südakjang ta sarasademer. Alima nung ashiba agi oshi 80 dak tema lir. Aser item oshi 80 rongnung Laishiba rangben, mesüra bangla Tasen Lai, mesüra bangla Tasen Lai nung kaket ka dang asütsü akok, 80 rongnungi 350 tashi oshi ka nung dang meyipzükteta lir. Tetezü, tanüngba ano 400 ta nüburtem oshi jembiaka, oshi zülutepaka, item oshitem nung Tsüngrem o ano matong. Asen Aotsür Aor, Tsüngrem yimsü asen limai arur külen 1872 nung, 1883 nung, Dr. Clark-i Mati kaket meyipzük. 1885 nung, Osang Tajung Johan kaket meyipzük. Kümishi ka lir külen, 1929 nung, asen Aor New Testament, Tasen Lai, asen ket tongtet. 1964 nung, Laishiba rangben ajak asen ket tongtet. Tanü joko, Laishiba rangben asen ket tonger, küm 58buba nung, tanü asenok nem ano Tsüngremi iba audio Bible asen nem moatsü lir. Tsüngrem nem dang tenüngsang aser tetushi agütsür. Dr. Clark-i anir, tsüraburtem koi nakati, asen asoshi Tsüngrem o meyipzüka yutsü lir. Parnok taküm bilemteter, aser parnok nem tenüngsang agütsür. Tanü iba Ao Naga Audio Bible ashiba ama, Auxiliary Secretary ajanga, Bible Society of India nung tanü iba sayaba ya oshi 21buba, Naga nunger rongnungbo asen mezüngbuba, temoatsü agir mezüngbuba. Ya dang ka shiner, Tsüngrem sentong nung kodang asen temoatsü agizüker, iba den asen asoshi khuret metener bangla, Tsüngremer temoatsü shitakbaji idakji asenoki shilem makitettsü. Oshi makaba, oshi koba nung Laishiba mali, item adianutem asenoki bilemteta, aseni lenmang balala nung, sarasadem aser teyari lenmang balala nung asenoki item nüburtem asoshi bilemtettsü ayongzüker. Taruba Deobar nü, April 17 nü, ano audio Bible ka release asüba lir. Aser item iba audio Bible release asüba aser iba nükjidongji, Ao tenük majungertem, mesüra bangla mata mapensartem, mapang mangurtem ta asenoki rasa aji report agütsüdang, tetir tenzüker apokbai peria dang lemsako, saka asenok ajak asoshi iba ya temoatsüba südakjang ta sarasademer. Anungji, Tanü iba koba Ao Naga Audio Bible Tsüngremi asen nem moatsüogo. Iba ya asen Aor asoshi temoatsüba aser Tsüngremer sentsüwangshi asoshi südakjang ta. Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, aser Tanela Temeshi tenüng nung, ni iba ya sayatsür. Idaki yamai lir, asenoki tatsü angadi. Ao Temeshi Lai azüngba ola nübur ajak dangi bener arutsür. Azüngtsü aser zülutsü makokertem, tenük agi junga mangurtem, aser nükpokertem, kecha timtem alei, Ao Laishiba azüngba ola angatsü akok. Ano na office nung mapa inyakdang, kidang mapa inyakdang, kar anidang, arem nung senzüdang, kima yimdong nung, aser mapang ajak nung, amshitettsüsa, anü tashi, aser electricity tashi ajanga, iba ko tashi asen tenshidaktsütsü akok. Tantsür tamburtem ya, mela mela dang amshitettsüsa, iba call ya yanglua lir. Tsüngrem oji temeshi aser taküm lir. Alima tatem tashi oa, nübur ajak nem Tsüngrem oji angashidakjangma. Amen. Lipok kaket okila, Lipok tetezü, Anitet kaket okila, Anitet kaket tetezü. Ta iba ya zülu nungji nükpoker atema ta alitsü, feature sa yadang lir, ajaki amshitettsüsa, people's friendly. Iba ya shimtetogo, light nunga charge asütsü, aser anü agi apu nung anü jagia charge sütettsü. Iba ya ita semsülen August ita nungi market ya arutsü, aser jenjangji Aomungdang Executive Committee nung lemteter külen dang iba jenjang indang ya ashitsü, aser idaki ano torch light ta lir, kanga dang tashi light. Aser iba nung ya kaket Lipok Tsüngrabang Lipok anitet koba züngner azüngtsü, ano chapter wise nunga aser verse tokongja nai atsür arutsü akok, katidoktsü akok ta yamaji lir. Aser iba ya market nung oda foreigner response sa karbo angati lemdar. Ya copyright lir, aser ya jenjang kanga temelabo masü. Ya kanga dang tajung lir, mobile black and white ka jenjang dang asütsü, saka executive committee lemteter külen dang, August ita metaka nung yang angutsü, anungji ajaki sarasadema tadi, mezüngbuba iba copy ya Reverend Doctor Along Jamir, Director, Translation, BSI pa nem iba ya mezüng agütsür. Tanabuba nung, okay. Reverend Doctor Marbun, Executive Secretary. Maneni sürlang rori Reverend Doctor Yen Tsütir. Ano Mister Along Atuata Zembebishir, which will be followed by Reverend Doctor Webetsu. Yeah, Abo, yes. And then Reverend Aiwati, Pastor. Ashama asenok public atema, akasi ta nung yanglutsü sarasadema atati. Tang iba mapang nung Palm Sunday Tsüngrem osang bener arutsü asoshi, asen Executive Secretary Reverend Doctor Mar Pongener, pa nem iba mapang agütsür. Onük Yisu Jerusalem lenmang nung, Mati 21:1 nungi 11. Temeim sentong lenir, Reverend L. Lima Jamir, Reverend Aiwati, Senior Pastor-i anir, arogo nung Tsüngremi shimtetba tenzüker aser tenzüklatem, Bible Society of India nungi tenzüker aser asen lenir Reverend Doctor W. Along Jamir aser kinungtsü Asenla, Reverend Doctor Epitsu Wiza, Auxiliary Secretary, aser yangi Tsüngrem külemba kidang sentepa alirtem, aser tesem balala nungi iba tekülem nung tena alirtem, nenok ajak den tamasa, Ao Baptist Arogo Mungdang ajanga, asen kümtetdakba Yisu Khrista tenüng nung, kanga dang pela seta temeim salem lemsateper. Tanü asen kümtetdakba Yisu Khrista, Tebu Tsüngremer sentong atalokdakja, Jerusalemi sentsüwangshia takok ngua aiba anogo ka nung, ABAM-i sarasadema tenzükba project tongtibangtiba ka tembanger. Aser item mapatem ajanga asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü kanga dang tetemsü. We are so very thankful to God for enabling us the opportunity to release the audio Bible, and we are happy because we have the officials from the Bible Society of India, Doctors Along and Epitsu, worshiping together with us. So let us continue to be thankful to God, and ABAM continue to look forward to partner together with the Bible Society of India even in the near future. Anungji temoatsü olura ka asenok nem agütsüogo ta pela seta, tetenzük nungi ABAM Education Literature Secretary aja ayanga, Committee Convener Reverend Lima den, züngsem balalai, atianutem balalai yariba den, tapa arogoi yaria tenzükba, tanü iba project tembangba anogo nunga, nenoki iba platform agüja, iba mapa inyaktsü mela nung kanga dang arogo dang pelar, Tsüngremi tapa ano tali moajang ta sarasademtsür. Iba den onok tesem balala nungi arurtem atema, arogoi mulung süa, onok nüngdak ajunga atalokdaktsü nung, maneni kanga dang pelara ta arogo dang shiner. Zekaria tapu 9, tukong 9, ni yamai azünger. O Zion jala, kanga pela seta liang. O Jerusalem jalatem, Ayimtenang, ajiang ne chuba ne dangi arur. Pa ochishir aser tekümzüker lir, ajemalua oda katu janudak sanger ne dangi arur. Agüja aliba mapang minute 20 dak tali ni magitsü merangtsü, kechiaser akidang dang nungi tera talangba tanü ya asenok amener. Saka minute 20 Palm Sunday nung Tsüngrem o saksalema angatsü atema, asenok ajak ken nokdakti ni. Aser ni sarasademdi. Tulusang ozü tianglur Tsüngrem, ne chirtem temang shinungbo ani pelema lir. Saka mapang tatsüka onoki ne o zünga, ne tesayuba nungi tanela chiyungtsü angutsü merangdang, Oba nai onok nem aneneba minprongba tanela masü, saka saksalemba tanela kejang ni ta mepishia sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Amentsü. Kanga dang pelar. Agüja aliba onük tejembinütsü ka dang, aiben arogotem aika nung mamshiba onük ka, Yisu Yirusalemi takok ngua aiba indangsa sür nung, sentong nung agüja aliba onük ya Yirusalem lenmang nung ta shia lir. Aser ibaji Mati tapu 21, tukong 1 nungi 11 tashi nungjagi agitet, Yirusalemi yir külen kecha talok ibaji maiter, saka Yisu Yirusalem lenmang nung. Aser iba Mati tapu 21, tukong 1 nungi 11 tashiji, asenoki tekülem tenzükdang, langzütepa zünger asünung, ibaji lepshia mazünger. Yisu Khrista küm 12 tain alidang, kümtettsü benjong nung atentsü asoshi, pa tsüraburtemi anir Yirusalemi aoba indang, Luk tapu 2, tekong 41 aser 42 nungji shia lir. Ano bushia aora bangla, Yisu Yirusalemi takok ngua aiba Palm Sunday ya matalokdang, aiben mapang balala nung Yisu Yirusalem jagi aobaji laishiba nungji asenoki shia angutsü. Saka kechiba, tanü Yisu Yirusalemi takok ngua aiba ya tali tongtibang akümer. Tanga mapang nunga kümtettsü benjong nunga tentsü atema aobatemjia lir sür nung, kechiba tanübaba ya kanga tongtibang kümdaktsür ta asübaji, temulungjang nung shisadanga tatang, Yisu Khrista Yirusalem lenmang nung ta asüba kisüng nungjagi, tanü asenok sentepa aliba adianutem, tanela lesson asem agizüka, Tsüngrem dang pelaseta iba tekülem mapang ya tembangner. Yirusalem, asenok ajaki metet, kanga dang nüngtuku yimti ka, temeshi yimti ta jembiba, Holy City. Ano Yihuda nungeri Yirusalem nungji Tsüngrem tena lir ta amanga, Tsüngrem tatenba aliba yimti temeshia ta nüburtemi jembiba, symbols of God's presence. Israel nunger atema parnok tamangba dak sendaka aliba activity balala, inyaksangshi balala, külem kecha balala, ajakji Jerusalemji tiyongtsüsür inyaka aliba, center of Israel's religious life ta asenoki shia angutsü. Kanga dang temeshi yimti ka, Tsüngrem tena aliba yimtia ta jembiba Jerusalem. Tanü asenok tamangertem atema Jerusalemji kechi asütsü ta ka ken bilemdangdaktsüner. Tanü asenok Tsüngrem chirtem atema Jerusalemji Tsüngrem külemtsü asoshi tebur tajung tenla ki yanglua aliba ya lir. Kechiaser iba tenla kidang Tsüngrem tena aliba aseni asen tamang agi agizükteter. Iba tenla kidang alima tashi, alima purapuji, temenen sentong mapa tamajung kecha minyaker. Saka iba tenla kidang, iba Jerusalem nung ya, temeshi asünung, asenoki Tsüngrem tenüngsang ken atener. Tsüngrem dangi sarasadem ola yoker. Asen aibelenbatem bushiteta apu taker tatok mishir. Anungji tanü asenok asoshi Jerusalemji asenoki yanglua akaba Tsüngrem külemba tenla ki ya lir ta ni angajemer. Yisu Jerusalem lenmang nung jaja. Tanep na aser ni iba tenla ki temeshi yagi arudang, lenmang nung tatalokba kar liasü. Na tetsüng agi arudang, na gari agi arudang, iba tenla ki bushi aruba tsüngda nung, nai lenmang nung ajuruba tatalokbatem kar aliasü. Lenmang nung senzüdang tatalokbatem ya kanga dang tongtibang. Kechiaser asenok aolen tatalokbatem angubaba jagi asenok den jembidaktsür. Anungji lenmang nung jajadang atalokbabaji, tenla kidangi arudang atalokbatemji, mesüra bangla Jerusalemi Yisu aidang lenmang nung atalokbatemji kanga dang tongtibang. Mezüng tanela lesson ni asenok den lemsatepnübaji, tekong 1 aser 3 tashiji, Mati tapu 21, kodang züngdir idakji, Yisu asoshi katu nüngdaka liasü. Anungji pai pa nütsüng ana jar külen, anasa aliba yimjagi wang yang. Aser idakji katu ka sendaka aliba, aser iba den tejanu alibabaji kü dangi anir arung. Nenoki katu aser tejanuji anir arutsü atema sala alidang, mesüra aruba mapang nung, nisung kar ridanga, ya kechi atema ta asüngdangra bangla, langka shira bangla, langka asüngdangra bangla, nenoki parnok dangji, Kibuba asoshi parnok tenüngdaktsü lir ta dang shiang ta asü. Kibuba asoshi item katu ya, iba katu ya nüngdakra ta dang shiang. Asenoki shiruru indang kodang study südir, shiruru ajak indangji asenoki lesson aika nguteta bushitettsü. Saka katu dak keta aliba yimya, katu dak keta aliba jaklatemji kechisa ta süra bangla, ajemaluba shiruru. Anungji pa ajemaluba shiruru asünung, tanga shirurutemi aiben pa ajemalubaji advantage agia mezüngmeshira ta asü, külemi yutsü nung. Saka katu dak ajemaluba tanela keta ali nung, pai rara memenar. Tanga shirurutem jagi pa mezüngmeshiaka, atalajaka, katu yagibo aremzükra ta. Ano katu jagi mapa kanga dang meranga inyaker. Anungji Israel nunger alu yimba mapa nungjia, katu yagi tesüngmangtsü yariba, ko tululu benteter, ko tululu shia bener yoktsü atema renemtsü yonga, kecha complain mesüidang, tashi ajak agüja inyakba. Anungji pa dak keta alibabaji, ajemalua, ajak den yimjung küma litetba shiruru ka ta ibajia asenoki meteta kaba ka ano tanü tera jangjashir. Anungji katu dak keta aliba jaklatemji, tila kümba, ajemaluba, rara menaba masü saka yimjung tanela aliba, tangar den tamajung meinyakba shiruru kaji, Yisui nüngdaka aküm. Katuji koteka, katuji kopika, katu kiburji shibar na ta asübaji tongtibang ama yako. Saka tanü asenok Tsüngrem chirtem atema, itemji tongtibang mesüdaktsü, Yisui na aser ni nüngdakba mapang nung, Yisu asoshi aseni service agütsütettsüsa tanü asenok renemteta lir ma? Yisui nüngdakba shiruru katu, pa nüngdak atalokja katu nung mener külen Yirusalemi ai. Tanü asen kümtetdakba Yisu Khrista ajanga, pa yimli tali züna merena kümdaktsütsü asoshi, nüngdaka na bushidang, ni bushidang, Yisu asoshi tajungtiba service agütsütettsüsa asen tamangba jenjang nung akanga, tamangba jenjang nung temsüa lir ma, ibaji ka. Temeim adianutem, amangji na mang arur, saka Yisui na nüngdakba mapang nung, ne akaba, ne taküm, ne sempet, Yisu mapa asoshi magütsütettsüsa dang amangteta lira bangla, asenok takoksartem rongnung atentsü ni ta asüba. Yisu Yirusalem lenmang nung, iba nung jagi mezüng lesson ka lemsar. Tanabuba nung, tukong 3 nungi 7 Mati 21ji kodang züngdir, idaki Yisu Khrista ya koba amala chuba kar iba indangji kanga jangja angatetdaktsür. Israel nungertemi tarutsü aliba chuba indang ainker balalai shindang, tarutsü aliba chuba jagi parnok Roman nunger talenba nungi sala anitettsü. Aser iba chuba tarutsü alibaji tashi tulu asütsü. Anungji parnoki tarutsü aliba Yisuji kor nung sanger, kor talongtsü chariot agi meketpanger külen meren merena arutsü ta aikati bilemba mapang ka nung, Yisui pa identity baji, nütsüngtemi yimla baba to masü ta, katu janu ka dak sanger külen, ajemalua tila kümer pa Yirusalem lenmang nungji jaja yonga, teloki anir aodang, O Yisuji, alima chuba ama, raraba nokoni sübutsü bener aruba chuba masü. Saka meputepi alirtem putepdaktsütsü asoshi yimjung bener aruba chuba ko. Tila mekümteti alirtem asoshi tila küma sayutepa chuba ko. Maka maitertem, nükpoker tsüngtsüker, mata mapensar, ni ama na ama, koda masüba tia nung alirtem atema tiarir tulutiba ko. Anungji ajemalua aruba chubaji Tsüngrem chira ta angatetdaktsütsü asoshi Yirusalem lenmang nung Yisui ibaji inyak. Aiben asenoki Tsüngrem oluba indang jembir. Asenoki Yisu Khrista indang angajemadang angatetakar. Saka tanü iba Palm Sunday nung asenok longjemdang, asen kümtetdakba Yisu Khrista ya alima tashi den, alima konang nüngsang bushia, takoker bushia, tenüng tajung aginüa aruba chuba masü aja. Saka tilatiba kümer, tematiba kotak menden nungi ajemalua, arendaka makaidang, teküboktiba jenjangi alur külen, alima meimchir danga kümzükerbo, samaliba san ka danga kotak leni anitetra ta, ajemalua asenok tenzüktsü asoshi, pa kingship identity, messianic, Davidic, item ajungaji liaka, itemji mesükshi, ajemalua aruba chubaji iba Yisu ya ta, tekong asem nungi tenet tashi nungji angatetdaktsür. Ajemaluba, tila kümtetba, ochi shir Yisu ka dak amanger sür nung, tanü Jerusalem lenmang nung asenok Yisu den jajadang, ajemalua mekümtera bangla, tila mekümtera bangla, ochi o tiyazüna bendeta asenoki mangura bangla, ochi jiang tiyazü kümdaktsür, tiyazü jiang ochi kümdaktsür jembi mesüra bangla, o, Jerusalem lenmang nung jajaba Tsüngrem chir Yisujibo aji masü ni. Tanela lesson tanabuba, ajemalua aruba chuba. Tasembuba aser tatembangbuba nung temeim adianutem, tekong 8 nungi, ano minute 5 agidi ni, ano minute 5 agidi, mapang terabo aora maya. Tekong 8 nungi 11 tashi nungji, Yisuji shiba Jerusalem nung kado nung sanger aru, paji tekümzüker Tsüngrem chir ta jangjadaktsüba. Iba jagiang, pa Jerusalem lenmang nung aidang, telok nungi nisungtemi pa jajatsü asoshi lenmang nung parnoki bena kaba süshitem agütsüba jakoda. Kongsangtem lepzüker külen, parnoki ayimtena, Hosana, Hosana, onok kümzükang, onok kümzükang ta tenüngsang agüja, temenungratsü ka Jerusalem lenmangjia tajungba kümdakja panüji yiralitsü asüngdo. Nüburtemi Hosana, onok kümzükang, save us, Lord. Iba mala alima tebenja, talenba tia nung ya onok talangka metoktsü. Rongsen benbuba jenjang nung ya, telemsa akaba lokti nung yagi, onok kümzükang, O Hosana, na tulusang Tsüngrema ta, nüburtemi Yisuji sentsüwangshia Jerusalem lenmang nungji anira yajang. Tanü asenok tamangertem ya kasaji shitettima. Tanü kala iba tekülem kidang, sübu sülemtsü tajungtiba bener, sentsü peranga sübur, asüwajina tanüsa tajungba, jangratema arua külemtepra shi, alima dangi miba wurbo, amua mudaktsüba tebilemtsü khuret jenti agi asenok anendang, item mapangtem nung, asen kümtetdakba Yisu shiba Jerusalemi takok ngua ai, pa jagi dang asenok kümzüktettsü akodi, rongsen dak jenokba agi masü akodi, takar repranga metemer bushia, parnok den tesendaktep tajung yangluba ajanga masü akodi, saka asen tekümzüker pajibo Jerusalemi takok ngua aiba Yisu Khrista Tsüngrem chir, ainkari shina aliba atalokbaji, iba ya asütsü akur. Temeim adianutem arungma, tanü Yisu Jerusalemi aiba anogo nung asenok tenshia atadang, Item tanela lisontemji angazüka taküm nung benshitsü. Tatembang nung, tekong 10 nung ya, pa kodang Yirusalemi ai, yimti ajak nüngnüngtepa ta shia lir. Nüngnüngtepa ashi ya shiba? English nungbo stir up ta shia lir. Nüngnüngtepa, taolin maka saka onang nisungtemji lungzü adang kechi jembir memetetang ya shiba, ya shiba, ya shiba. Yirusalemi takok ngua pa aibaji ngur külen, nüburtem jagi ya shiba ta asüngdang. Aser iba ya shiba ta asüba kisüngji langzütsü merangtepdang nüburtem rongnungji ola tulu adoka nüngnüngtepa atalo. Mati tapu 2 nunga, Yisu Khrista kodang Bethlehem yimti nung aso, Yihuda nunger chuba süa alibaji kong ali ta asüba kisüng jagi alima nung nanüng tulu atokdaktsü ta Laishiba nung shia lir to. Bethlehem yimti nung, tashi temetetertemi pushi tenzükdang, Yihuda nunger chuba süa alibaji kong, ai paji Tsüngrem chir masütsü ako, ai paji alima chuba, ai paji tiyazü ako, shitak aoda Yisu asoba indang jembidang nanüng tulu nüngnüngtepa Bethlehem aser temeket yimtitem nung liasü. Pa Yirusalemi aiba anogo nunga nanüng tulu adoka ya shiba, ya shiba ta nüburtem nüngnüngtep. Aser Good Friday nung asenoki jangjatsü, pa asütsü asoshi, kangki khuret bener külen Golgotha tenemi, Calvary tenemi atodang alima nung nüngnüngtepa. Nüngnüngtepa. Ya shiba? Laishiba nungji shia lir, Tsüngrem chir Galil nung ya aruba ta, Tsüngremi yokba chira ta telangzükbatemji shia kar. Saka tanü temeim atianutem, asenok Yirusalem lenmang nung jajadang, Yirusalem atongtsü meranga jajadang, Yisu Khrista ya shibar memetetba purtema, ashiko asen temulungjang nung ya shibar na, pa ya shibar na ta metet amai. Saka tanüla nung jangja memetetba jenjang nung dang, küm 150 tashi amanga aruba chirnur semchi semnur Tsüngrem dak amangertem asenok aokin süra bangla, Tsüngrem mepelnatsü ako. Yisu dak amanger saka Yisuji shibar memetet. Tangar dang asüngdanger telangzüba junga magütsüteter ya shiba, ya kechi ataloker, ya kechi. Nüngnüngtepa dang Yisu dak amangtsü no. Yisu ya agütsüba yimjung agizüker sengjema kümdaktsütsüba sür nung, iba yimjung tanelabaji magizükteti nüngnüngtepa dang lidi ta asüba. Yisu tila kümba ajemaluba Yisu dak amanger sür nung ajemalu mesütetba ajanga ni tuluba, na tuluba, ni tama, na tesü, ni tambu, na tanubu, ni idangji aru, na yashi aru, ni na. Itemji dang amanga dang Tsüngrem dak amangba. Yirusalem jagi Yisuji takoka aitiyong küla, ashiko asenok dak tangatetba terajem tajung melira bangla, Yirusalemji tonga aruyonga, ya shibar na, Yisu ya shiba ta mangatetba jenjang nung dang alitsüjia kecha temenen maka. Anungji Abijemtsü Shin tapu 10 tekong 9 nung shia aliba ama, indang indanga jajar Tsüngremi lendong kecha makai jajadaktsütsü. Saka shibai pei aolen meyipshia jajar, pa mesüra laji kenbo putettsü. Tenüngsang ken nunga shirnoki kur talongtsü dak temulung alemer, parnokji repranga ali nung, tashi tulu nung parnoki aotsü, saka repranga alidang metsüdaktsü, metsüdakbaji dang masü saka laotsü ta, Tenüngsang Ken 20 tekong 7 nungi 8 tashi nungja shia lir. Tanü Yisu Yirusalemi takok ngua aiba anogo nung, Yisu Yirusalem lenmang nung ta Shisadanga tanela lisem koba lemsatepogo. Iba Jerusalem lenmang nung asenok Yisu den jajadang, indang indanga, meyip shishia masü, indang indanga, alima tashi kor talongtsü dak yimla masü, saka Kibuba Tsüngrem dak yimla kodang asenok odir memetsüdaktsü malangtsü. Anungji, iba Tsüngrem o ajanga maneni Tsüngremi asenok den jembitsü amanger, aser maneni tanü iba ama maongka tulu ngutetba asoshi kanga dang pelar süta, iba taküm o amangba purtem den lemsateper kanga dang pelar. Palm Sunday, Tsüngrem osang tulu asoshi Tsüngrem tenüng asanger, Tsüngremi iba tenzüker, asen lenir taküm, aser pa tenzükba wadang maneni moajang ta, amangba purtemi sarasademtsür. Sentong nung züngdangba 33 ta lir, aji 66 asütsü. Ken züngdangba 66, Ni metet laiji atangji. Choir masüra anir, tukong 1 aser 3ji asenok ajaki külemi metendi. Külemi nokdakdi. Ni metet laiji atangji lir, tejenba o tasen ya, temeshi aser taküm o lir, ni metet la atangji. Hau ni metet Laishiba atangji lir, ajak Tsüngremi apoktsü, ni metet lai atangji. Lai ajungaji atangji lir, tenem senem agütsü, anogo shia ni seneptsü, menen matakokdaktsü. Hau ni metet Laishiba atangji lir, ajak Tsüngremi apoktsü, ni metet lai atangji. Shirnokisa sentong nung shilema kiogo nenok ajak dang pelaba metetdaktsür, Tsüngremi maneni moajang. Reverend Doctor Yen Tsütir, pa pastor asüba mapang nung iba Ao Audio Bible Project tenzüka liasü, pa tajungshiba aser tejangraba tulu ajanga, item ajak ya tuluba ka pa mapang nung inyaka arogo, tanü iba sentong nung pa aser kinungtsü arua tenshibaji asenok ajak temoatsü tulu lir. Tatemsa pai moaja arua ki sarasademtsü asoshi, Reverend Doctor Yen Tsütir dang asüngdanger. Sarasademdi. Temeshi temeranger kodaker Tsüngrem, ne maongka nung aser ne taochi nung ongdak küma lir arakser inyaker. Item ajak asoshi Oba onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü Ao oshi nung Kibuba Audio Bible salatem, O Tsüngrem nai ozü kindang tali meimogo ni ta ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Aji oda saka Kibuba onok tashi mait onsara li nung, yimli bilema nai onok nem tatok agüjang. Aser iba tasen ka sayadang, ano onok jangrapangra, ne o dangi meyiptsü. Aser ne o ama onok taküm liba lirong, onok tamangba ajakji Kibuba Tsüngrem liaotsüsa iba yagi onok den jembiangma. Kibuba kodaker Tsüngrem, ano tanü ne lar ajanga koba Jerusalem lenmang nung, iba osang nungi onok nem tanela lesson tajung agütsüogo na tenüng asanger. Item ya onok mulungjang nungi pila maotsü. Saka iba ya onok mulungjang nung Kibuba metsü tajung ka ama tejang tanga aotsü Oba nai yariang aser moajang. Ne o tulu bener yang nungi senshidang, Tebu Tsüngrem temeim, Techir Yisu Khrista taochi, aser Tanela Temeshi tatemba amangba purshia den, tang aser teti tenüng temepir ne mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser ta